12 kaq capítulo. Corregisqa kayta munaq runaqa yachaytam munan. Qaqchachikuy mana munaqmi ichaqa asnu kayta munan. Allin runaqa Tayta Diospa favornintam chaskin. Sacri runam ichaqa Tayta Diospa sentencianta chaskin. Mana allin kawsaq runaqa manam takyanqachu. Allin ruraq runakunam ichaqa mana kuyunqachu. Allin warmiqa qusanpa umanpi kaq sumaq corona hinam. Qusan pinqachiq warmiqa qusanpa tullunpi unquy hinam. Allin ruraq runakunaqa Diospa munasqanman hinam yuyaymananku. Mana allin ruraq runakunam ichaqa engañollata consejanku. Mana allin ruraq runakunapa rimayninqa wañuchinanpaq watiqaq runa hinam. Diospa munasqanman hina ruraq runapa rimayninqa runamasin libraq hinam. Mana allin ruraq runakunaqa vencichikuspam chinkanqaku. Allin ruraq runakunapa kastanmi ichaqa hinalla siguinqaku. Runaqa yachayniyuq kasqanraykum alabasqa kanqa. Huchalla piensaq runam ichaqa despreciasqa kanqa. Mana mikunayuq allin riqsisqa runamantaqa despreciasqa kaspapas sirvienteyuq kaymi aswan allinqa. Allin ruraq runaqa nanachikunmi animalninkunamanta. Mana allin ruraq runam ichaqa mana yachanchu llakipayakuyta. Chakranpi llamkapakuq runaqa saksanankama mikunayuqmi kanqa. Yanqa purikuq runam ichaqa mana ancha yachayniyuq kasqanta riqsichikunqa. Mana allin runakunapa qichusqantam munapayan mana allin ruraq runaqa. Allin sapichasqa sacha hinam wiñan allin ruraq runakunaqa. Mana allin rimasqanmi urmaykachinqa mana allin runakunataqa. Allin ruraq runakunaqa lluqsinqam sasachakuyninmantaqa. Rimasqankupa rurunwanqa sapakamam saksanqaku. Paykunaqa rurasqankuman hinam pagonkuta chaskinqaku. Mana tantiyuyuq runapaqa tukuy rurasqankunam allinpaq rikchakun. Yachayniyuq runam ichaqa consejaqninkunata kasukun. Mana tantiyuyuq runaqa piñasqa kasqantam chaylla qawachikun. Yachayniyuq runam ichaqa insultachikusqantapas pakaykun. Chiqap willakuq testigoqa imam kaqllatam willakun. Llullakuq testigom ichaqa engañollata willakun. Nanay simikunam rimanku espadawan tuksichkaq hina. Yuyayniyuq runakunapa rimasqanmi ichaqa hampi hina. Chiqap rimaq runaqa wiñaypaqmi takyanqa. Llulla rimaq runam ichaqa chaylla chinkanqa. Mana allin piensaq runakunapa sunqunpiqa engañollam kachkan. Allin kaqkuna consejaq runapa sunqunpim ichaqa kusikuylla kachkan. Manam imapas pasanqachu allin ruraq runataqa. Mana allin ruraqkunam ichaqa ñakarinqa tukuy mana allintaqa. Tayta Diosqa chiqninmi llulla rimaq runakunataqa. Tayta Diosqa favorecinmi chiqap rimaqkunataqa. Tantiyuyuq runaqa manam alabakunchu yachayninmanta. Sonso runam ichaqa sutilla riqsichikun mana yuyayniyuq kasqanmanta. Llamkakuq runaqa munaychakuq runam kanqa. Qilla runam ichaqa llamkachisqa kanqa. Preocupasqa kaptinmi runapa sunqun hukmanyasqa kachkan. Kuyakuq palabrakunawanmi ichaqa sunqun kusisqa kachkan. Allin ruraq runaqa runamasintam allinta pusachkan. Mana allin ruraq runam ichaqa pantay ñanninta pusachkan. Hapinan animaltam mana qatipaykunchu qilla runaqa. Pipaqpas ancha valorniyuqmi allin llamkaq runaqa. Chiqap kawsaymi allinta ruraspa kawsayqa. Manam pipas wañunqachu allinta ruraspa kawsakuqqa. 13 kaq capítulo. Yachayniyuq churiqa kasukunmi taytanpa corregisqanta. Burlakuq runam ichaqa mana kasunchu anyaqninta. Rimasqankunapa ruruntam cosechanqa runaqa. Daño rurayllatam munanku traicionaq runakunaqa. Rimasqanta cuidakuq runaqa kikillantam cuidakun. Rimaysapa runam ichaqa kikillanta dañakun. Qilla runaqa munaspapas manam tarinchu imatapas. Allin llamkaq runam ichaqa chaskin tukuy imatapas. Llulla rimaykunataqa chiqninmi allin ruraq runaqa. Chiqnipaymi hinaspa pinqaypaqmi mana allin ruraq runaqa. Allinkuna rurasqanmi harkan mana culpayuq runataqa. Mana allin rurasqanmi wichichin huchallikuq runataqa. Kanmi aputukuq runakuna, mana imankupas kachkaptin. Kantaqmi wakcha tukuqkunapas, tukuy imankupas kachkaptin. Quri qullqinmi wañunanmanta libran apu runataqa. Pipa amenazakuyninpas manam imapas qukunchu wakcha runataqa. Allin ruraqkunapa kawsasqanqa kusikuyta apamuq kanchay hinaraqmi. Mana allin ruraqkunapa kawsasqanqa wañuruq mechiru hinaraqmi. Atipanakuyllatam hatarichin orgulloso runaqa. Yachayniyuq runakunam allin consejo chaskiqkunaqa. Engañuwan apuyaruqa chayllam menosyarunqa. As asllamanta apuyaruqa kapuqnintam mirachinqa. Runapa imapas suyasqan unamuptinmi sunqun hukmanyarun. Suyasqan rikurimuptinmi ichaqa kawsay qukuq sacha hinaraq rikurirun. Kamachikuyta despreciaq runaqa despreciasqanmantam paganqa. Kamachikuyta respetaq runam ichaqa premiasqa kanqa. Yachayniyuq runapa yachachikuyninqa kawsachikuq yaku hinam. Paypa yachachikuyninqa wañuchiq tuqllamanta lluptichiqnin hinam. Pipapas favorecisqanmi tantiarispa ruraq runaqa. Sasallañam traicionaq runakunapa kawsasqanqa. Yachaywanmi ruran yachayniyuq runakunaqa. Sonso kasqantam qawaykachikun sonso runaqa. Mana allin ruraq runaqa kachaptinkupas sasachakuymanmi wichiykun. Allin willakuq runam ichaqa hampi hinaraq allinyaykachikun. Corregisqankuta mana chaskiq runaqa wakchayaspan pinqaypi kanqa. Qaqchasqankuta kasukuq runam ichaqa riqsisqa kanqa. Ancha suyasqanta tariruspanmi contentakun runaqa. Sonso runakunam ichaqa mana rakikuyta munanchu mana allin ruraymantaqa. Yachayniyuq runakunawan juntanakuspaykiqa yachayniyuqmi kanki. Sonso runakunawan juntanakuspam ichaqa sasachakuypi kanki. Huchallikuq runakunataqa desgraciakunallam qatikachachkan. Allin ruraq runakunaqa allinkunawan premiasqam kachkan. Allin runapa herencianqa kanqa willkankunapaqmi. Huchasapa runapa kapuqninkunaqa kanqa allin ruraq runapaqmi. Wakcha runapa llamkasqanpiqa achka kawsaymi qispirun. Ichaqa abusakuq runakunam tarpukuyninta qichurunku. Mana kasukuq churinta mana latigay munaq runaqa churintam chiqnin. Churin kuyaq runam ichaqa chaylla corrigen. Allin ruraq runaqa saksanankamallam mikun. Mana allin ruraq runam ichaqa manaña saksarispa mikuylla mikun. 14 kaq capítulo. Familianmantam nanachikun yachayniyuq warmiqa. Familiantam pierdechin mana yuyayniyuq warmiqa. Diospa munasqanman hina kawsaq runaqa Tayta Diostam respetan. Pantaypi kawsaq runam ichaqa Tayta Diosta desprecian. Mana yuyayniyuq runaqa hatun tukuspa rimasqanmantam castigasqa kanqa. Yachayniyuq runam ichaqa rimasqanwan waqaychasqa kanqa. Taqipas vaciurayanmi bueskuna mana kaptinqa. Bueskunapa kallpanwanmi ichaqa achka kawsaykuna kanqa. Chiqap rimaq testigoqa mana llullakuspanmi riman. Llullakuq testigom ichaqa llullallata riman. Yachayta maskaspapas burlakuq runaqa manam tarinchu. Allin entiendeq runapaqmi ichaqa yachay tariypas mana sasachu. Karunchakuyá sonso runamantaqa. Paypa rimayninpiqa manam tarinkichu yachaykunataqa. Yachayniyuq runaqa entiendenmi imaynam kawsakuyta. Sonso runakunam ichaqa engañakuspa piensan yachayniyuq kasqanta. Mana tantioyuq runakunaqa culpayuq kasqankumantam asikunku. Diospa munasqanman hina kawsaqkunam ichaqa allin sunquyuq kawsakunku. Runaqa sunqullanpim yachan llakisqa kasqantaqa. Paypa kusikuyninwanqa manam kusikunmanchu sapaq runaqa. Mana allin ruraqkunapa wasinqa chinkachisqam kanqa. Diospa munasqanman hina kawsakuqkunapa yachananmi ichaqa takyanqa. Kanmi allin ñanman rikchakuq ñan. Ichaqa chay ñanpa tukupayninqa wañuyllam. Asikuspanpas runaqa sunqunpim llakisqa kanman. Kusikuyninñataqmi llakikuyman tikrakunman. Piensasqanpi pantaruq runaqa mana allin kawsasqanwanmi contentakun. Allin runam ichaqa allin kawsasqanwan contentakun. Pisi experienciayuq runaqa creerunmi tukuy imapas nisqankuta. Yachayniyuq runam ichaqa entienden imaynam kawsananta. Yachayniyuq runaqa mana allinmanta manchakuspan karunchakun. Sonso runam ichaqa atrevido kaspan kikillanpi confiakun. Imatapas loco hinam ruran chaylla piñakuruq runaqa. Sacri runam ichaqa chiqnisqa kanqa. Pisi experienciayuq runakunaqa mana tantiyuyuqmi kanqaku. Yuyaysapa runakunam ichaqa yachaywan coronasqa kanqaku. Mana allin runakunam allin runakunapa ñawpaqninpi humillakunqaku. Mana allin ruraq runakunam allin ruraqkunapa punkunpi humillakunqaku. Amistadninkunapas chiqninmi wakcha runataqa. Achkallaña runakunam kuyan apu runataqa. Huchallikunmi runamasin despreciaq runaqa. Mayna kusisqam ñakariqta llakipayaq runaqa. Mana allinllapi yuyaymanaq runakunaqa pantayllapim kachkanku. Allin kaqkunapi yuyaymanaq runakunam ichaqa kuyapayasqa kachkanku. Allin kaqkunapi yuyaymanaqkunapas confianza runakunam kachkanku. Imapipas llamkaq runaqa allin kaqkunatam tarin. Rimaylla rimaq runaqa wakchayayllatam tarin. Yachayniyuq runakunataqa quri qullqinmi corona hina adornan. Sonso runakunataqa mana tantiyuyuq kayninmi adornan. Chiqap rimaq testigoqa runamasintam libran. Llulla rimaq testigoqa engañukunallatam riman. Tayta Dios respetaq runaqa confianzallawanñam kawsakunqa. Payta respetasqanraykum mirayninkunapas allin amparasqa kawsakunqa. Tayta Diosta respetayqa kawsachikuq yaku hinam. Chayqa kanqa wañuchiq tuqllamanta lluptichiqnin hinam. Achka runata gobiernaq reyqa allin riqsisqam kanqa. Pisi runakunallata gobiernaspanmi ichaqa pinqaypi kanqa. Anaq piñakuq runaqa ancha entiendeq runam. Chaylla piñakuruq runaqa mana tantiyuyuq runam. Allinlla piensaq runaqa cuerpuntam kawsachin. Envidioso kayninmi ichaqa tullunpi unquy hina ñakarichin. Mana imayuq runata ñakarichiq runaqa unanchaqnintam insultan. Wakcha runa llakipayaq runam ichaqa unanchaqninta hatunchan. Mana allin ruraq runaqa desgracia hamuptinmi wichirunqa. Allin ruraq runaqa wañuruspanpas amparaqniyuqmi kanqa. Entiendeq runapa sunqunpiqa yachaymi kachkan. Sonso runakunapa kasqanpipas yachayqa riqsisqam kachkan. Allin ruraq runakunaqa nacionnintam hatunchan. Huchalla ruraq runakunam ichaqa nacionninta pinqayman churan. Reymi favorecen yuyaywan serviqnin runataqa. Piñakuyninpi castigasqam kanqa, penqayman churaqnin runaqa. 15 kaq capítulo. Allin simillawan contestaq runaqa, runamasinpa piñakusqantam tanichin. Nanay simiwan contestaq runam ichaqa, astawanraq runamasinta piñachin. Yachayniyuq runakunapa siminmantam yachay lluqsin. Sonso runakunapa siminmantam ichaqa, mana allin rimaykuna lluqsin. Maypi kaq runatapas, Tayta Diosqa rikuchkanmi. Mana allin runatapas, allin runatapas payqa qawachkanmi. Allin ruruq sacha hinam allin simiyuq runaqa. Runamasintam llakichin ninahallu runaqa. Taytanpa corregisqantam desprecian mana yachayniyuq runaqa. Corregisqa kasqanta kasukuq runam yachayniyuq runaqa. Allin ruraq runapa wasinpiqa achka quri qullqim kachkan. Mana allin ruraqpa ganasqanpim ichaqa desgracia kachkan. Yachayniyuq runakuna rimaspanqa yachaytam chiqichin. Sonso runakunam ichaqa mana chaynatachu chiqichin. Mana allin ruraq runakunapa ofrendantaqa Tayta Diosqa millakunmi. Paypa munasqanman hina ruraq runakunapa mañakusqanqa agradonpaqmi. Tayta Diosqa millakunmi mana allin ruraqkunapa kawsasqantaqa. Ichaqa kuyanmi allin ruray munaqkunataqa. Nisyutam castigana allin kawsay mana munaq runataqa. Wañunqapunim anyasqa kayta chiqniq runaqa. Tayta Diosqa qawachkanmi wañusqakunapa kasqantapas. Tayta Diosqa qawachkanmi uku pachatapas. Yachachkantaqmi runakunapa imaynam piensasqantapas. Faltanmanta qaqchaqnintaqa burlakuq runaqa manam kuyanchu. Manataqmi yachayniyuqkunaman hukllawakuytapas munanchu. Runapa sunqun kusisqa kaptinqa, uyanpas kusisqam kanqa. Sunqun llakisqa kaptinmi ichaqa hukmanyasqa kanqa. Allin entiendeq runaqa astawan yachaytam munan. Sonso runam ichaqa mana tantiyuyuq kayta munan. Ñakariq runakunapaqqa sapa punchawmi ñakariy punchawkunalla. Kusisqa sunquyuq runapaqmi ichaqa punchawkunaqa fiesta punchawkuna hinalla. Achka kapuqniyuq kachkaspa llakisqa kaymantaqa, wakchalla kaspapas Tayta Diosta respetaymi aswan allinqa. Chiqninakuspa wira aychayuq mikuruymantaqa, kuyanakuspa yuyu mikuyllapas mikuruymi aswan allinqa. Chaylla piñakuruq runaqa hatarichinmi churanakuyta. Anaq piñakuq runam ichaqa amachan atipanakuyta. Qilla runapaqa ñanpas kichka kichka ñanmanmi rikchakapun. Diospa munasqanman hina ruraq runapaqmi ichaqa carreteraman rikchakapun. Taytantam kusichin yachayniyuq runaqa. Mamantam desprecian sonso runaqa. Mana allinta piensariq runaqa mana tantiyuyuq kasqanwanmi kusikun. Allin entiendeq runam ichaqa pantaruspanpas allin kawsayman kutirikun. Runapa ruray munasqanmi mana qispinchu mana consultaspa rurasqanrayku. Runapa imapas rurasqanqa qispinmi achka consejaqkunata consultasqanrayku. Maynatam kusikun allinta contestaruq runaqa. Mayna allintaqmi tiempullanpi rimarisqa palabraqa. Wiñay kawsayman riq ñanqa wichaymanmi richkan yachayniyuq runapaqa. Chayna kawsasqanmi uku pachaman rinanmanta libran paytaqa. Orgulloso runapa wasintaqa Tayta Diosmi tuñichin. Viudapa linderunkunatam ichaqa Tayta Dios takyachin. Tayta Diosqa millakunmi mana allin runakunapa tantiasqantaqa. Tayta Diospa agradonpaqmi allin sunquyuqpa palabrankunaqa. Engañuwan ganay munaq runaqa familianmanmi desgraciata apaykunqa. Sayniyachikuyta chiqniq runaqa hawkam kawsakunqa. Contestananpaqmi sumaqta piensan allin kawsaq runaqa. Yakuta hichachkaq hinam riman mana allin ruraq runaqa. Mana allin ruraq runakunamantam Tayta Diosqa karupi kachkan. Allin ruraq runakunapa mañakusqantam ichaqa Tayta Dios uyarichkan. Kusisqa ñawiyuq runaqa runamasintam kusichichkan. Allin noticiata willakuq runaqa runamasintam kallpanchachkan. Allin kawsananpaq anyasqa kasqanta uyarikuq runaqa yachayniyuq runakunawanmi yachanqa. Corregisqa kasqanta mana kasukuq runaqa kikillantam despreciakuchkan. Anyasqa kasqanta uyarikuq runaqa allin entiendeqñam kachkan. Tayta Diosta respetaq runaqa yachayniyuq kananpaqmi corregisqa kanqa. Puntataqa humillakunam ancha riqsisqa kanapaqqa. 16 kaq capítulo. Runaqa sunqunpiqa tantian munasqanman hinam. Ichaqa rimaspaqa rimanqa Tayta Diospa munasqanman hinam. Runamanqa limpiopaqmi rikchakapun tukuy ima rurasqanqa. Ichaqa Tayta Diosmi tupun runapa piensasqantaqa. Tayta Diospa makinmanyá churay imapas ruray munasqaykikunataqa. Paymi qispichinqa tukuy imapas ruranaykipaq piensasqaykikunataqa. Tayta Diosqa tukuy imatam rurarqa kikinpa tantiasqanta rurananpaq. Mana allin ruraq runatapas paymi rurarqa castiganan punchawpaq. Llapa orgulloso runakunaqa Tayta Diospa millakusqanmi kachkanku. Chiqaptapunim paykunaqa castigasqa kanqaku. Chiqap kuyapayakuq kasqanraykum Tayta Diosqa runata huchanmanta pampachaykun. Tayta Diosta respetaspam runaqa mana allinmanta karunchakun. Runapa allin kawsasqan Tayta Diosta agradaykuptinqa, paymi enemigonkunata hawkayaypi kawsachinqa. Allinta ruraspa asllapas ganasqanmi aswan allinqa runamasinta engañaspa runa apuyasqanmantaqa. Runam tantian mayninmi puriyta, ichaqa Tayta Diosmi pusan mayninmi rinanta. Reyqa Diospa rantinpim riman sentenciaspanqa. Manam traicionanmanchu arreglota ruraspanqa. Cabal balanzawan cabal pesoqa Tayta Diosmantam hamun. Wayqapi pisakunapas paypa rurasqan kaspanmi paymanta hamun. Reykunaqa mana allin ruraykunatam millakunku. Paykunaqa gobiernuntam allin ruraykunawan takyachinku. Reykunapa agradonpaqmi imam kaqllata rimaq runakunaqa. Diospa munasqanman hina rimaqtaqa kuyanmi reykunaqa. Rey piñakuruptinqa hukaqninmi wañurunqa. Yachayniyuq runam ichaqa reypa piñakuyninta amachanqa. Reypa uyan kusisqa kaptinqa runam kawsanqa. Reypa favorninñataqmi tiempollanpi parayna kanqa. Quripuru tariymantapas aswan allinqa yachay tariymi. Akllasqa qullqi tariymantapas aswan allinqa entiendey tariymi. Diospa munasqanman hina ruraqkunaqa sutillam mana allinmanta rakikunku. Cuidakuq runakunaqa vidankutam waqaychanku. Runaqa altotukuq rikuriruspanmi chinkarun. Runaqa orgulloso rikuriruspanmi wichirun. Ñakariq runakunawan humillasqa kaymi aswan allinqa, orgulloso runakunawan qichusqanku quri-qullqi rakinakuymantaqa. Tayta Diospa palabranta kasukuq runaqa tukuy imapim allin kanqa. Tayta Diospi confiakuq runaqa ancha kusisqam kanqa. Allin tantiaq runataqa entiendeqpaqmi hapinqaku. Allin simi runa rimaptinqa runakunam convencikunqaku. Kawsachikuq yaku hinam yachayniyuq runapaq yachayniyuq kayninqa. Mana tantiyuyuq runata corregiyqa mana kaqllam kanqa. Allin yachayniyuq runaqa yachanmi imaynam rimayta. Chayna rimasqanwanmi pitapas convencichin allinta. Miel hina miskillañam kuyakuywan pipapas rimasqanqa. Runapa sunqunpaqpas chaynataq tullunkunapaqpas hampi hinaraqmi chaykunaqa. Kanmi allin ñanman rikchakuq ñan, ichaqa chay ñanpa tukupayninqa wañuyllam. Yarqaymanta kasqanmi llamkachin llamkaq runataqa. Mikunayasqanmi llamkananpaq ganaschan paytaqa. Mana pinqakuyniyuq runaqa mana allinllatam tantiachkan. Rimasqankunapas ratarichkaq nina hinaraqmi kachkan. Mana allinllata ruraq runaqa runamasinkunatam peleanachin. Cuento qipi runapas kuyanakuqkunatam rakinachin. Daño ruraq runaqa engañanmi amigunta. Mana allinta kawsananpaqmi pantarachin amigunta. Ñawinkuna qinchityachiq runaqa mana allinkunata rurananpaqmi tantiachkan. Simin kachupakuruq runaqa mana allin rurasqanmantam willakuchkan. Kawsayninpi allinta ruraspa machuyaruq runapaqa umanpi sumaq corona hinam suqunkunaqa. Kallpasapa soldadomanta aswan allinqa anaq piñakuq runam. Llaqta venceq runamantapas aswan allinqa kikillan controlakuq runam. Runaqa Diospa munayninta yachananpaqmi chuqan suerteta. Imam rurananmi ichaqa hamun Tayta Diosllamanta. 17 kaq capítulo. Chaki tantallatapas mikuspa hawka kawsakuymi aswan allinqa fiestakunata ruraspa peleollapi kawsaymantaqa. Taytanta penqayman churaq churipim munaychakunqa yachayniyuq sirvienteqa. Chay churipa wawqinkunawan kuskam herenciatapas chaskinqa. Qullqitawan quritaqa ninawan chulluchispam yachana allin kasqanta. Chaynatam Tayta Diospas prueban runapa sunqunta. Mana allin ruraq runaqa mana allin runapa rimasqantam chaylla uyarin. Llullakuq runapas daño rurananpaq piensaq runapa rimasqantam chaylla uyarin. Unanchaqnintam insultan wakcha runamanta burlakuq runaqa. Castigasqapunim kanqa desgraciapi kaq runamanta kusikuq runaqa. Yuyaqkunapa willkankunaqa umankupi sumaq corona hinam. Churi wawankunapa tayta mamankuqa adornonku hinam. Rumi sunqu runapa miskillaña rimasqanqa manam tupanchu. Kamachikuq runapa llulla rimasqanqa manataqmi tupanchu. Alhaja rumi hinam sayniyaq runapa regalo qusqanqa. Maypipas munasqantam tarin chayna regalowanqa. Pipapas faltanta pakaykuq runaqa kuyanakuyllatam hatarichin. Pipapas faltanta willakachakuruqmi ichaqa kuyanakuqkunata chiqninachin. Entiendeq runaqa chaskikunmi pipa anyasqantapas. Sonso runatam ichaqa mana imapas qukunchu, pacha kutikama azutisqapas. Mana kasukuq runam maskan mana allinllata. Chayraykum payman kachanqaku mana llakipayaqnin runata. Wawachankuna suwarachikuq ukumariwan tuparuymi kanman aswan allinqa, mana tantiaspa rurananpaq kachkaq sonso runawan tuparuymantaqa. Pipas runamasinta allin rurasqanmanta mana allinwan pagaptinqa, manam asurinqachu mana allinpas wasinmantaqa. Hucharayaq yakuta kacharichkaq hinam pleito qallarichiq runaqa. Manaraq llumpayta atipanakuchkaspa asurikuymi aswan allinqa. Mana allin runata allin runapaq pipapas chaskisqantaqa Tayta Diosqa millakunmi. Allin runata mana allin runapaq pipapas chaskisqantaqa Tayta Diosqa millakunmi. Sonso runaqa manam rantinmanchu yachaytaqa. Qullqiwanqa manam rantinmanchu mana tantiyuyuq kachkaspanqa. Tukuy tiempopim chiqap amigoqa kuyakun. Sasachakuy tiempopipas wawqe hinaraqmi kuyakun. Mana tantiaq runaqa pipapas garantizaqninmi rikurirun. Chay rurasqanwanmi payqa runamasinmanta cuentallikuqña rikurirun. Peleayllata munan mana kasukuq runaqa. Desgraciatam maskakuchkan alabancero runaqa. Manam allintaqa kawsanmanchu huchalla yuyaymanaq runaqa. Desgraciapa hapisqallanmi tikrampakuna rimaq runaqa. Sonso runapa taytanqa llakisqallam kachkan. Rumi sunqu runapa taytanqa mana kusikuyniyuqmi kachkan. Kusisqalla sunquyuq runaqa sanuy-sanuymi kanqa. Llakisqalla sunquyuq runam ichaqa unqusqalla kanqa. Mana allin ruraq runaqa pakasqallanpim regalota chaskikuchkan. Allin arreglo mana rurasqa kananpaqmi chaynata rurachkan. Entiendeq runaqa yachayniyuq kayllata maskachkan. Sonso runam ichaqa mana haypay atinakunallata maskachkan. Sonso runaqa taytanta piñachiqllam. Sonso runaqa mamanta llakichiqllam. Allin ruraq runata multayqa manam valinchu. Diospa munasqanman hina kawsaq runata castigayqa manam valinchu. Ancha yachayniyuqmi pisilla rimaq runaqa. Mana chaylla hukmanyaruqmi entiendeq runaqa. Mana tantiuyuq runa upallakuptinqa yachayniyuqpaqraqmi hapinku. Upallakuq runataqa entiendeq runapaqraqmi hapinku. 18 kaq capítulo. Runamasinmanta rakikuq runaqa kikillanpaqmi imatapas maskachkan. Allin tantiaqkunapa consejasqantam payqa harkakuchkan. Sonso runaqa mana munanchu entiendeyta. Aswanqa munanmi piensasqankunalla uyarichikuyta. Pinqaymanmi churakun mana allin ruraq runaqa. Pinqaypiña kaptinñataqmi runakuna insultanqa. Uku uku yaku hinam runapa rimayninkunaqa. Tuqyaq yaku hinam yachaywan rimasqankunaqa. Llimpariq mayu hinam yachaywan rimasqankunaqa. Manam valinchu mana allin ruraqman pipas sayapakuyninqa. Manataqmi valinchu allin ruraqpa asuntunta mana allinta arreglaptinqa. Sonso runataqa rimayllanmi peleanachin. Rimasqanwantaqmi payqa azutiqninta qayachin. Sonso runapa rimasqanqa desgraciamanmi pusachkan. Payqa rimasqallanwanmi kunkanman waskata churakuchkan. Cuento qipi runapa rimasqankunataqa miski mikuyta hinam runaqa millpurun. Chay rimasqankunaqa uyariqnin runapa ukunmanmi pasaykurun. Imapas rurasqankuna tuñichiqmanmi rikchakun qilla runaqa. Wawqintin hinaraqmi kachkanku paykunaqa. Mana tuñichiy atina torre hinam Tayta Diosqa. Allin ruraq runaqa paymanmi amparakunanpaq kallpaykunqa. Apu runapa kapuqninqa mana vencey atina llaqtamanmi rikchakapun. Apu runapa quri qullqinqa amparakuna alto alto perqamanmi rikchakapun. Pipas alto tukuq karuspanqa chinkachisqam kanqa. Pipas humillakuq kaspanqa allin riqsisqam kanqa. Manaraq allinta uyarichkaspan rimaq runaqa mana tantiyuyuq kasqantam qawachikun. Mana allinta uyarichkaspan rimaq runaqa pinqaypi kasqantam qawachikun. Unquq runataqa kallpanchakusqanmi hatarichinman. Pitaqsi hukmanyasqa runataqa kallpanchanman? Entiendeq runaqa allin yachaytam tarin. Yachayniyuq runaqa allin yachaytam uyarin. Regalo apasqaqa punkukunapas kicharikunmanmi. Chay regalowanqa munayniyuq runakunawanpas tupanmanmi. Punta quejakuq runam allin ruraq runaman rikchakunqa. Sapaq runa tapupayaptinmi ichaqa llulla kasqanta hapirachikunqa. Suerteta chuqasqañam pleitoqa taninman. Atiyniyuq runakunatapas suertetaqmi rakinanman. Piñachisqa wawqiqa mana yaykuy atina llaqta hinam. Pleityanakuyqa mana yaykuy atina wasipa cerrojon hinam. Runaqa rimasqankunawanmi mikuywan hina saksanqa. Siminmanta lluqsisqankunawanmi mikuywan hina saksanqa. Runaqa wañunqapas otaq kawsanqapas rimasqanraykum. Allin rimakuq runaqa imaynapas kanqa rimasqanraykum. Allin kaqtam tarikun allin warmiwan casarakuq runaqa. Tayta Diospa favornintam hayparun chayna warmiwan casarakuq runaqa. Wakcha runaqa ruegakuspanmi rimapayakun. Apu runam ichaqa qaqcharisparaq contestakun. Kanmi runapa amigon tukuq runakuna. Kantaqmi wawqimantapas aswan confiakunaraq amigokuna. 19 kaq capítulo. Tikranpa rimaq sonso runamantaqa wakcha kaspapas mana culpayuq kawsakuymi aswan allinqa. Mana sumaqta piensarispa afanakuyqa manam valinchu. Hawanpa ukunpi imapas rurayqa manam valinchu. Mana tantiyuyuq runapa rurasqankunaqa pantayllamanmi pusan. Chaywanpas rabiaruspanmi Tayta Diostaraq acusan. Apu runapa quri qullqinmi paypa amigunkunata achkayachin. Wakcha runatam ichaqa wakcha kaynin amistadninkunamantapas rakinachin. Llullakuq testigoqa castigasqapunim kanqa. Allin sunquyuq runapa favornintam achkallaña maskanku. Qukuq runataqa llapallankum amistadnin kanankupaq maskanku. Wakcha runataqa chiqninmi llapallan wawqinkunapas. Paymantaqa karunchakurunmi amistadninkunapas. Manam pipas kanñachu rimapayaptinpas. Yachay tariq runaqa kikillantam kuyakun. Entiendey kuyaq runaqa allin kaqtam tarikun. Llullakuq testigoqa castigasqapunim kanqa. Llullalla rimaq runaqa chinkachisqapunim kanqa. Sonso runapa kusisqalla kawsakuyninqa manam valinchu. Munaychakuq runakunapi sirvientepa gobiernasqanpas manataqmi valinchu. Anaq piñakuq runam yachayniyuq runaqa. Ofiendiqkunata pampachaspanmi alabasqa kanqa. Malta leonpa qapariynin hinaraqmi reypa piñakuyninqa. Pastupi sulla hinaraqmi reypa favorninqa. Taytantam llakichin sonso runaqa. Sutupayamuq para hinaraqmi atipanakuq warmiqa. Herencia riquezataqa tayta mamankunamantam chaskinku. Yachayniyuq warmitam ichaqa Tayta Diosmanta chaskinku. Qillakuyninmi runataqa miskillataña puñuchin. Qilla runataqa yarqachikusqanmi ñakarichin. Kawsakunqam Diospa kamachikuynin kasukuq runaqa. Diospa munasqanta despreciaqmi ichaqa wañunqa. Tayta Diosmanmi prestan wakcha runaman quykuq runaqa. Chayna rurasqanmantam paymanpas Tayta Dios pagapunqa. Warmallaraq kachkaptinyá churikitaqa corrigiy. Wañuyman ama rinanpaqyá paytaqa corrigiy. Anchallaña piñakuq runataqa castigasqa kananpaqmi saqinki. Castigomanta libraspaykiqa wakin castigomantapas chaylla-chayllam libranki. Kasukuy consejasusqaykita, chaskiy corregisusqaykita, chaynapim tarinki yachayta. Runaqa imataña ruraytapas tantianmanmi. Aswanqa rurasqaqa kanqa Tayta Diospa munasqallanmi. Apuyaruy munasqanmi runataqa penqayman churarunqa. Wakcha runa kaymi llulla runamanta aswan allinqa. Respetaqnin runataqa Tayta Diosmi kawsachin. Mana allinmanta harkaspanmi tukuy imayuqta kawsachin. Qilla runaqa makintam haywarin platoman. Ichaqa manam imatapas apaykunchu siminman. Pisi experienciayuq runapas yuyaytam hapinqa burlakuq runata castigaptikiqa. Imatapas entiendenqam entiendeq runata qaqchaptikiqa. Penqayman churaspan llakichiq churim taytanta maqaq runaqa. Penqayman churaspan llakichiq wawam mamanta qarquq runaqa. Churilláy, corregisqa kayta manaña munaspaykiqa, yachay palabrakunamantam pantachkanki qamqa. Llulla rimaq testigoqa allin arreglo ruraymantam burlakun. Mana allin ruraq runaqa mana allinkunallawanmi contentakun. Burlakuq runakunapaqmi castigokunaqa chaylla kachkan. Sonso runapa wasanpaqtaqmi azotikunapas chaylla kachkan. 20 kaq capítulo. Vinowanmi runaqa burlakuq runa rikurirun. Puqusqa aqhawanñataqmi qaparkachaq runa rikurirun. Chaykunata upyaspa pantaruspaqa manaña yachayniyuqmi rikurirun. Malta leonpa qapariynin hinam reypa piñakuyninqa. Vidanpa contranpim huchallikun reyta piñachiq runaqa. Alabasqa runam atipanakuymanta asurikuq runaqa. Mana tantiyuyuqmi churanakuyta qallarichiq runaqa. Tarpuy tiempo kachkaptinpas qilla runaqa manam yapunchu. Cosecha tiempo maskaptinqa manam imapas kapunchu. Pozopi uku uku yaku hinam runapa tantiayninqa. Imayna hurquytapas yachanmi entiendeq runaqa. Achka runakunam alabanku kuyapayakuq kasqankumanta. Pitaqsi tarinman imapipas confiakuna runata? Mana culpayuqmi kawsakun allin ruraq runaqa. Mayna kusisqam kachkanku paypa churinkunaqa. Queja arreglananpaq tiyananpi rey tiyaykuspaqa qawarispallanmi chinkarachin mana allintaqa. Manam pipas ninmanchu, sunquyqa limpiasqañam nispa. Manam pipas ninmanchu, huchaykunamanta limpiasqañam kani nispa. Tayta Diosqa chiqninmi mana cabal kaq pesotaqa. Tayta Diosqa chiqninmi mana cabal kaq kullutaqa. Rurasqankunawanmi mozoqa imaynam kasqanta riqsichikun. Diospa munasqanman hina kawsasqantam riqsichikun. Rinritaqa Tayta Diosmi rurarqa uyarikunanpaq. Ñawitaqa Tayta Diosmi rurarqa qawakunanpaq. Amayá puñukuqllaqa kaychu. Mana chayqa wakchayarunkim. Rikchaspaqa saksaykunkim. Rantiqmi rantikuqta nin, kaynikiqa manam valenchu, nispa. Pasakuspanñataqmi alabakun, allintam rantiruni, nispa. Quriwan alhaja rumim ancha valorniyuqqa. Chaykunamantapas aswan valorniyuqraqmi yachaywan rimaq runaqa. Mana riqsisqan runata pipas garantizaptinqa, chay runapa pachantayá prendapaq hapiy. Huklaw llaqtayuq runata pipas garantizaptinqa, chay runapa pachantayá prendapaq hatalliy. Runaqa anchallatañam gustan llullakuspa ganasqan mikuytaqa. Ichaqa siminmi aqupa huntasqan rikurirunqa. Tantiasqaykikunata allinta qispichiy, allinta consejachikuspayki. Guerrapi peleay, allinta consejachikuspayki. Cuento qipi runaqa manam secretota hatallinchu. Rimaysapa runawanqa amayá anchata puriychu. Tayta maman ñakaq runaqa michiru hinam wañurunqa. Chay michirunqa ancha tutayaypim wañurunqa. Apuyaruyta munaruspa qallariyninpi chaylla imapas armakurusqanqa qipa punchawkunapim manaña kusichinqachu hatalliqnintaqa. Ama haykapipas rimaychu, vengakurusaqmi, nispaqa. Tayta Diosllapi hapipakuspa suyay librasunaykipaqqa. Tayta Diosqa chiqninmi mana cabal kaq pesotaqa. Manataqmi agradonpaqchu engañakuq balanzakunaqa. Runataqa Tayta Diosllam pusachkan mayman rinanpaqpas. Manam pipas yachakunchu imaynam vidan kanantapas. Manam valinmanchu Tayta Diosman imapas chaylla sapaqcharuyqa. Tuqlla hinam kanman mana tantiaspa chay rurarusqanqa. Yachayniyuq reyqa mana allin runakunatam wayrachichkaq hina chiqichin. Paykunataqa trillachkaq hinam trillananpa ruedanwan sarurachin. Tayta Diospa mecheron hinam runapa conciencianqa. Chay conciencianmi kuchun-kuchunta kanchan runapa sunquntaqa. Kuyapayakuq confianza reyqa allintam takyanqa. Kuyapayakuywan gobiernaptinqa gobiernonmi allinta takyanqa. Musukunapa kallpanqa paykunapa adornon hinam. Yuyaqkunapa suqu chukchanqa paykunapa adornon hinam. Heridayuq kanankama maqaspam runamantaqa mana allinta qechuna. Azutiwan waqtapaspam runapa sunqunmantaqa mana allinta qechuna. 21 kaq capítulo. Reypa piensasqanqa Tayta Diospa atiyninpim kachkan parquna yaku hina. Tayta Diosmi munasqanman hina reyta piensachin parquna yaku pusachkaq hina. Runamanqa allinpaqmi rikchakapun tukuy ima rurasqanqa. Ichaqa Tayta Diosmi tupun runapa piensasqantaqa. Animal wañuchipunanmantapas mastaqa Tayta Diosqa munan allin ruranatam. Animal wañuchipunanmantapas mastaqa Tayta Diosqa munan allin arreglo ruranatam. Hatun tukuspa apuyaruy munayqa hucham. Mana allin ruraqkunapa kawsasqanqa hucham. Ganaswan llamkakuq runapa yuyaymanasqanqa apuyachinqam. Mana tantiaq runapa chaylla rurasqanqa wakchayachinqam. Imaynam wañuy munaq runapa samaynin chinkarun, chaynam llullakuywan huñusqa riquezapas chinkarun. Mana allin ruraq runapaqa daño rurasqanqa castigomanmi aysan paykunata. Paykunaqa manam munanchu Diospa munasqanman hina rurayta. Qiwi-qiwi ñan hinam huchasapa runapa vidanqa. Chuya yaku hinam Diospa munasqanman hina rurayqa. Wasipa hatan cuartochapi yachakuymi aswan allinqa, atipanakuq warmiwan hatun wasipi yachaymantaqa. Mana allin rurayllatam munan mana allin ruraq runaqa. Chayna runaqa manam llakipayanchu runa masintaqa. Pisi experienciayuq runapas burlakuq runata castigaptinkuqa yachayniyuqñam rikurirunqa. Yachayniyuq runata anyaptinkuñataqmi astawan yachaysaparaq rikurirunqa. Allin ruraq Diosqa qawarayanmi mana allin ruraq runapa familiantaqa. Desgraciamanmi haykun mana allin ruraq runakunataqa. Wakchakunapa ruegakusqanta mana uyariq munaq runataqa qayakuptinpas manam pipas contestanqachu paytaqa. Pakasqallapi regalo qusqanmi runapa piñakuyninta tanichin. Secretollapi pagaykuypas runapa anchallaña rabiakuynintam tanichin. Allin arreglo rurayqa kusichinmi allin ruraq runata. Ichaqa mancharichinmi mana allin ruraq runata. Allin tantiowan kawsasqanmanta pantaruq runaqa wañuqkunapa kasqanpim samanqa. Kusikuyllata kuyaq runaqa wakchallañam kanqa. Vinotawan fiestakunalla kuyaq runaqa manam haypanqachu apuyaymanqa. Mana allin ruraq runaqa allin ruraq runapa rantinpim ñakarinqa. Traicionaq runaqa Diospa munasqanman hina ruraqkunapa rantinpim ñakarinqa. Chunniqpi yachakuymi kanman allinqa atipanakuq lisa warmiwan yachaymantaqa. Yachayniyuq runapa wasinpiqa kapunmi quri qullqiwan tukuy imakunapas. Sonso runam ichaqa yanqachan tukuy kapuqninkunatapas. Allin rurayta munaspa kuyapayakuq runaqa chiqap kawsaytam tarinqa. Payqa allinta ruraspanmi allin riqsisqa kanqa. Yachayniyuq runam vencen valeroso runakunapa defiendesqan llaqtata. Tuñirachinmi confiakusqanku mana yaykuy atina murallata. Imam rimasqan cuidakuq runaqa sasachakuykunamantam librakunqa. Runa tukuspa ancha piñakuruq runatam tratanku Qamqa kanki runa tukuqllaña, orgulloso, burlakuq runam, nispanku. Qella runataqa munapayasqanmi wañurachinraq. Mana llamkay munasqanmi paytaqa wañurachinraq. Payqa tukuy punchawmi munaylla munan imatapas. Allin ruraq runam ichaqa qukuykun imallantapas. Mana allin ruraqkunapa animal ofrecesqantaqa Tayta Diosmi millakun. Mana allin sunquwan ofrecesqankuraykum Tayta Diosqa millakun. Llullakuq testiguqa chinkachisqam kanqa. Allin uyariq runam ichaqa rimarikunqa. Mana allin ruraq runaqa hawkatukuq runam. Diospa munasqanman hina ruraq runaqa hawkalla kawsakuq runam. Runapa yachayninwan entiendeq kayninqa manam valinchu Tayta Diospa contranpiqa. Runapa allin consejaq kayninqa manam valinchu Tayta Diospa contranpiqa. Guerrapaqmi alistana caballutaqa. Chaywanpas Tayta Diosmi vencechin guerrapiqa.